Ambage sini demand kha under section 280 of the Constitution of India on regular basis of every financial year bo article section 280 ni sabo juno rang renew to bo ke sini me ang short ke samani se karon 280 ni bini tamo tamo niyam kanun tong abo tai bu samani para 3 ni tamo tamo khomata tong abo ang saya ai kono nangke abo tuitonan. Trikaisa 4 number the present 6th schedule to the Constitution of India which was extended to Tripura by which 30 members 20 elected and 2 nominated ADC Council chini decision kha ADC Council was constituted should be enlarged to 32 chini je proposed jong khaiman tago 28 tong elected 2 nominated bo it should come to 30 plus 2 nominated na 4 nominated. 4 nominated. Total out of 4 nominated, there will be nominated 2 women. 2 women. And 1/3 reservation for women. District Council. Pass number the Kobrok major tribal language of the state should be incorporated in the 8th schedule of the Constitution. Very important demand. 6 number all central government flexi programs should also be given to TTADC directly under clear formula. Central government flexi program. Bibino central government flexi program to ADC no brandri. Abo flexi program ADC no rikhainke ADC samutanani sujug unai deployment khainani chung sujug mannai tre gaisa khub important empowerment ni khetre all government establishment institution fallen within TTADC areas should be brought under the administrative control of TTADC. ADC elaka wo bahut establishment or institution to that is run by state government in control. I for ADC elaka to abodima establishment institution chung ADC no chung no ridi chini administrative control lo jodi sum khanke chung samutanani chini subida go very important. Share of taxes as non-planned grant. District Council does not collect revenue by itself except trade license rent from market store, royalty of Dombor, water body and sell proceed of farms which generate chungnu khabon. Chini ADC elaka wo tax collection khaimani chung chini jeta income to tax ni maidong jeta collect khaimo abo khub kom tuktak chung je mano proti bochoro chini revenue jeta manmani 200 crores but 300 crores something se not 200 crores 2 crores se 2 crores something 2 crores something ke bo baito sufficient je ke amboge chung state government tingya jeta share of taxes hisabo chung jeta ramman no tinta source ni hisabo jeta chung ramman mani hisabo ek number share of taxes names here like forest revenue, agriculture income tax, land revenue, professional tax, motor vehicle tax, royalty from natural gas, GST, excise. GST excise jeta collection khayu state government chuno ek paisa ko chuno ria sini demand khai in case of GST ni khetre existing revenue chuno ek paisa ko chung sakha 50% GST ni share chuno ri excise ni khetre 0% chini demand kha 50% chuno ri royalty from natural gas taw kisu tabrang rimani 30% ni bisinga chuno 75% abo share of taxes chuno share kai
motor vehicle tax to 25% tawko chungno riyo 25% bangi कारण ADC एलाका निने 70-75% से बुगुलिक एरिया ADC एरिया से मैक्सिमम जागा आम्बागी चोंसाका 50% जुनो रेवेन्यू शेयर खाइदे प्रोफेशनल टैक्स 20% 25% जेरी माने अबनो इंक्रीज खाइदे लैंड रेवेन्यू तो 40% जुनो जेता रिमानी एक्जिस्टिंग हो अब 50% जुनो रिली एग्रीकल्चर इनकम टैक्स 50% एक्जिस्टिंग है तब ब्रांच जुनो रिमानी अब 60% रिली फॉरेस्ट रेवेन्यू 75% तो म अब नो ताहा इंक्रीज खाइ रिली बोदिखे रेवेन्यू शेयर ऑफ टैक्स नि माइदमो एस चुमान खाइंके चिनी टैक्स बार होनाय शेयर ऑफ टैक्सेस चुंग रामान खाइंके एडीसीओ काम ताना निचिनि सु स्ट्रेंथनिंग ऑफ 587 विलेज कमिटी ची एडीसी इलाका वो 587 विलेज कमिटी खाओ चुंकुनो फाइनेंशियल ग्रांट मानिए एडीसी विलेज कमिटी नि बिसिंग फान जदि सिक्री खांके विलेज न चुंबे के डेवलप खाइने एडीसी इलाका न कारण विलेज कमिटी खा एक ग्रास रूट नि बॉडी ग्राउंड लेवल नि बॉडी के अंटिल अनलेस विलेज एरिया न डेवलप खाइया के तो एडीसी उन्नयन या के ताबो चुंगनो स्टेट गवर्नमेंट स्टेट नि अंडर जेटा पीआरआई तो निनी पंचायत पंगतो पंचायत समिति पंगतो नगर पंचायत पंगतो म्युनिसिपलिटी पंगतो ब्रांग रामानो सेंट्रल नि स्पॉन्सर स्कीम रामानो ब्रांग रिजर्व रां खाइदे माने अब रामानो लाख लाख करोड़ रामानो के विलेज ब्रांगनि सामुटानो नि ब्रांगनि सुविधा ब्रांग प्लान प्रोग्राम ना कोनो सामु खाइमेने रां टं खाइखे जिन एडीसी विलेज कमिटी तो हाइया फाइनेंस नि क्षेत्र खूब दुर्बलता के विलेज एरिया एडीसी इलाका वो चुंगता म सामु खाइमेने निने लामा खाइनानि ब्रिज खाइनानि कालबार खाइनानि मार्केट नो उन्नयन खाइनानि के आबो नो नाये चुंसाखा to strengthen 587 village committee chini demand kha all elected village committee ADC elaka wo should be covered under FC grant ni sabo ADC village elaka wo renew tho bochini खूब important demand Number 10 kha the present name of ADC is title has TTAADC tabo chini ADC ni jebu mutomani Tripura Tribal Area Autonomous District Council chini प्रस्ताव kha jodi se TTAADC no rename khainani ke bumu katal khainani ke total ADC elaka ni bugulik area no naye चिंता भावना खाइए आलोचना खाइए चुंग खा सठिक बनो बुमो उन्नाय बनो जिनिन बुमो ब्रोक नि जे चिंता भावना नि तुइनो बुमो खाना उन्नो प्रस्ताव TTADC नि रिनेम खाइनिं के त्रिपुरा ट्राइबल एरिया ऑटोनोमस Territorial Council Tripura Tribal Area Autonomous Territorial Council माने TTAATC बंखा बुमु काटाल जदि से फाइनाल निके बनो बुमु बागै चिनि प्रस्ताव